Mau kemana kamu, Manis? Saya mau lewat, Bang. Temenin abang dulu di sini, kita berlea-lea. Jangan kurang ajar, Bang. Mau kemana kamu, Manis? Udah temenin abang di sini. Kita induhoy. Tolong! Ayo. Tolong! Tolong! Ada yang minta tolong. Tolong! Eh, Jenteng, ngapain lu? Jangan ikut campur lu. Ini urusan gua. Bang, tolongin saya, Bang. Tenang, Neng. Gua bukannya ikut campur, tapi gua paling benci atas penindasan. Maju sini lu. Coba-coba lu. Coba lu. Oh, jadi cuma segitu kemampuan lo? Ya jadi jagoan lo? Banyak batu tuh. Ampun bang, ampun bang, ampun bang. Pergi lu dari sini lu. Bang, tuan tanah semakin merajalela, semakin kurang ajar. Mereka mengambil paksa hasil panen para petani, Bang. Yang begini nih, yang abang gak suka. Mereka antek-antek company dan para juragan tanah harus dikasih pelajaran. Betul, Bang. Kita memang sudah merdeka, tapi kita masih dijajah oleh bangsa kita sendiri, Bang. Tenang, Neng. Kita harus sabar. Abang sedang atur siasat buat menghadapi centeng-centeng bayaran itu. Abang tidak mau gegabah karena banyak mata-mata, banyak antek-antek company. Abang harus ngasih pelajaran pada mereka, para tuan tanah. Juragan sih, gua centeng yang disuruh ngempanin kambing. Orang tahu kali pakaian gua apa kayak gini. Mana dia mah resep banget sama orang wadon lagi. Aduh, aduh. Nyet di sini mah mana bau banget. Mendingin gue tinggal rebahan. Mana ini si centeng ini? Bukannya ngempanin kambing, kambing udah lapar. Udah kasihan kambing ini, kambing udah makan. Jangan-jangan ini dia ke rumah janda ini, si centeng ini. Aduh. Daripada gue ngempanin kambing di sono, mending ini kayak gue ngejedok di sini. Siapa tahu ada janda yang lewat di sini. Bisa gue goda-godain. Oh, di sini lu. Ya, juragan pisan. Gua cari-cari lu. Juragan. Kerja bukannya ngasih makan kambing ngono. Di sini lu. Kerja apaan begitu lu? Mau jadi makan gaji buta lu. Di sini saya cuma ngaso doang juragan. Kambing udah sempanin semua. Kalau bisa mah gaji saya tambahin atuh juragan. Gampang masalah gaji mah. Mau tambahin ntar. Ini lu kerja yang bener. Nyoy juga. Siap juragan. Ya udah Neng, kita jangan terlalu lama di sini. Betul Bang, kalau terlalu lama di sini bahaya buat kita Bang. Ya udah Neng, udah sore. Mari kita pulang. Mari kita pulang. Girang amat lo centeng lo. Iya juragan, hari ini sangat memuaskan. Hasil kita memeras warga sangat luar biasa juragan. Mantap kalau gitu. Nyok, kita lanjutin jalan kita. Siap juragan. Berhenti lo. Apaan lo pakai berhentiin gua? Lagi enak-enak jalan. Juragan mundur dulu. Bujuk. Lawan nih centeng gua. Biar saya ngadepin ini dia. Kalau lu pengen selamat, lu serahin bawaan lu. Enak aja lu. Boleh hasil gua ngerampas. Kalau begitu, kita serahin. Serah. Siap. Gimana mau lu? Jagain pada lu. Boleh juga lu punya permainan. Waduh, centeng gua kalah. Sil, serahin rampasan lu. Rampok, rampok. Action. Emang rezeki kita hari ini bagus. Lu cakep lu teng lu kerjaan lu. Iya juragan, penghasilan hari ini kita sangat memuaskan juragan. Iya. Yuk, kalau kita lanjutkan. Oke siap juragan. Cut. Bangun lu centeng. Wah, jadi apaan lu begitu poin kalah. Lo, kita dirampok lo. Ilmunya sangat luar biasa juragan. Ayo kita kejar yuk. Siap. Action. Banyak orang turun sekoci. Semakin kurang ajar. Kita mengambil paksa. Air mata jatuh di Action. Cut, saya belum sampai sini dong. Action. Mau kemana manis? Saya mau lewat Bang. Udah temenin abang aja di sini, kita berele. Jangan kurang ajar Bang. Cut, action. Jangan banyak bacot loh. Cut. Unyil udah dipukul tapi dia masih nahan Bang, belum A gitu. Pas udah nempel A gitu apa Nyil? Telat. Nih. Action. Cuma segitu kemampuan lo. Cuma mau jadi jagoan lo. Jangan banyak bacot loh. Action. Tenang Neng, kita harus sabar. Abang harus mengatur strategi. Cut. Action.